Tere õhtust, head vaatajad. Meie uus rahvaadvokaadi saade on algamas. Ilusad 100. Aastapäeva pidustused on osaliselt lõppenud, osaliselt jätkuvad nad veel terve eeloleva aasta ja loodan, et meie südametesse jääb see pidupäev veel kauaks, kust positiivsed märki ja lootust kandma. Aga meie peame minema edasi nende probleemidega, mille lahendamine on ilmtingimata vajalik, võib-olla isegi nüüd seda rohkem, et me oleme 100 aastat vastu pidanud, kui me tahame pidada vastu 200, 300 ja veel rohkem aastat, siis üks nendest probleemidest, mis on väga keeruline ja ometigi, millega tuleb tegeleda just selle tõttu, et ta on nii keerukas, on ikkagi see sama vaesus. Ja täna on meie saatekülaliseks jällegi professor Ülo Vooglaid, kellega me seda teemat oleme juba ükskord alustanud. Viimasest kabinetisaatest, kus me olime külas õiguskansleril, tuletasime või meenutasime, et maailmas kasutatakse niisuguste probleemide kohta, mille lahendused on väga rasked ja mille puhul need arusaamad sellest, kuidas seda peaks lahendama, on nii vastuolulised, et tundub, et seal mingisugust ühist pinda ei ole kunagi võimalik leida. Eesti keelde on see tõlgitud, need on nurjatud probleemid, mille lahendusteed ja arusaamad, kuidas neid peaks lahendama, on vastuolulised. Tõepoolest, vaesus on mitte ainult niisugune pahe. Vaesus on ka mitmesuguste süsteemide toimimise tagajärg. Vaesus on olek, vaesus on võimaluste puudumine, vaesus on ängistuse allikas, vaesus on seisund, mida häbenetakse, mida varjatakse, mida üritatakse keerata vastupidiseks vähemalt näimise tasandil. Kui öelda, et vaesus on nurjatu probleem, siis ega see ju vale ei ole. See on õige. Sellega on kogu aeg tegeldud ja ma ei kahtle üldse jäädaksegi tegelema. Aga sellest ei tulene, et me võiksime lüüa käega ja öelda, et last tegelevad. Me elame nii edasi, nagu oleme elanud ja olenemata sellest, mis sellega kaasneb. Vastupidi, me peame püüdma tuvastada, miks on mingi hulk piirkondi, valdkondi, perekondi, isiksusi jäänud vaeseks, miks on hulk riike jäänud vaeseks, miks ei suudeta kaasa minna, miks ei ole võimalik teistega koos edeneda. Selle asemel, et öelda, et kui te teete nüüd nii ja kui te ei tee seda, siis võib-olla läheb asi paremaks. See pole kellegi jutt. Võimalik on aidata inimesi ise oma peaga mõtlema, avastama, kuidas meil on. Iga inimene on isesugune. Kõigil inimestel on ka oma, millegi poolest on kõik inimesed väga andekad, väga võimekad ja millegi poolest on olnud looja neile ka väga kitsi. Nii et peame suutma eristada nii seda, mis tekitab jõuetust ja vaesust, kui ka seda, millegi poolest ollakse võimekas. Ühte tuleb hoida, teist tuleb kärpida. Ja sellest tegelikult ka kirjutavad täna juba majandusteadlased, et vaesus ei ole mitte niivõrd küsimus sissetulekutest, rahast, vaid see on sotsiaalkultuuriline probleem ja loomulikult see sissetulek on üks osa sellest, aga me oleme ikka väga pikka aega ka siin Eestis arvanud, et
saame kõigepealt rikkaks ja kogume raha ja küll siis hakkavad kõik probleemid tasapisi ise lahenema ja tuleb nii-öelda see sotsiaalne heaolu ja tuleb ka see, et vaeseid jääb vähemaks. Mis siis on jõukus, mis on siis rikkus? Päris kindlasti ei ole jõukus. See jõukas, see, kellel on rohkem asju. Asjade hulk ei ole pelgalt jõukuse allikas. Ega ka muide õnne allikas. Aga kus on mõistlikkuse piir, see käib enamasti siis juba üle jõu. Kui on, selle määratlemine käib üle jõu. Kui on juba üle mõistlikkuse piiri igasugust asju, siis tahetakse neid aina juurde, siis tundub, et neid on aina vähem, mida rohkem, seda vähem. See, mis ühele on pärasti niisuguseks suureks ideaaliks, rikastumine, toimub teiste vaesumise arvel, looduse arvel, kultuuri arvel, mitte tänu arukusele, tänu töökusele, tänu loomisele, tänu sellele, et suudad süsteemselt mõtelda ja muudad efektiivsemaks, vaid kellegi arvel, kellegi õnnetusele just nagu tänu. Ja vaata, siin on see kõlvatu pool sootsiokultuuriline katastroof, sootsiokultuurilise katastroofi allikas. Tõepoolest, ma ei liialdanud praegu, vaesus võib põhjustada katastroofi. On paljudel puhkudel maailmas juba põhjustanud ja keegi ei saa öelda, et see eelmine oli viimane. Võib uuesti tekkida, kui ei ole mõistust nii palju, et saaks aru, et rikastumine sellise taotlusega, et teised muutuvad õnnetuks ja vaeseks selle tõttu, ei ole mõistlik. Ja see tähendab, et ka kõne all on praegu kõlveline kriis. See mitte ainult see, et sootsiokultuuriline, vaid ka kõlveline, eetiline kriis. Ja ma ei näe mitte midagi niisugust, mis käiks Eesti rahvale üle mõistuse. Vastupidi, ma vägagi usun, et Eestis on valdav enamik inimesi suutilised sellest väga kenasti aru saama ja käituma mõistlikult. Ei saa olla õnnelik, kui kõrval on teised õnnetud. Et see on üks tähtis asi. Just. Ma arvan, et see on üks niisugune äratundmine, mida oleks praegu palju rohkem vaja Eestis. Mulle ikka tuleb meelde ühe Soome ajakirjaniku väide, vast ehk üks 10 aastat tagasi kirjutatud raamatus, kus olid tema artiklid. Ja ta ütles, et mul on jätkuvalt valus ja häbi, kui ma lähen mööda mõnest prügikastist, kus sori minu rahvuskaaslane või nii-öelda kaasteeline. See tema puudus ja mure on samavõrd ka minu mure. No, tema oli niisugune inimene, kes seda tunnetas ja seda ka oma artiklite kaudu väljendas, püüdis leida lahendusi. Seoses Eesti 100. juubeliga on meie head põhjanaabrid kirjutanud ja avaldanud palju artikleid ja isegi oma kuulsaid ja tuntud ajalehti pealkirjastanud eesti keelsetena just nimelt sellel juubelipäeval. Aga mulle jäi ajakirjast seura, jäi meelde, mulle ei käi neid ajakirju, aga lihtsalt keegi võttis Soomest kaasa. Selle peatoimetaja kirjutab juhtkirjas loomulikult kõigi komplimentidega Eestile ja kõige paremate soovidega ütleb, et ehk nüüd hakkab tagasi andma ka see kiirusest ja arengust tingitud pimedus, mis on olnud võib-olla Eestile omane ja hakatakse rohkem märkama ka neid probleeme, millega loomulikult töötab viisakalt, millega ei ole olnud aega siiamaani tegeleda ja nad on jäänud kuidagi
kahe silma vahele, et me oleme nagu tormanud, meil on tohutu kiire olnud loomulikult ikkagi selle edu poole ja see minu mõelest nagu öeldakse lumepimedus, mulle tundub, et meil on olnud edu ja arengu pimedus. Mulle meeldis see väljend. See ei olnud ülekohtune, ma ütleksin, et see oli aus. Ja ma olen sellega päri, ja mingit osa elanikkonnast see tõepoolest tabas. Aga minu vabandus, et ma jätsin eespool ühe küsimuse tegelikult vastamata. Ole hea. Kõnal oli, kuidas me siis näeme seda vaesust kui probleemi. Just, kui probleem, just. Enda minu arusaamast mööda tuleb vaesus kui fenomen lahti võtta niimoodi, et me leiame vaesuse kõik karakteristikud ja ühtlasi siis jõukuse kõik karakteristikud. Seejärel nende karakteristikute peal fikseerime, kuidas siis on ja loome kujutluse sellest, kuidas oli mingi aeg tagasi, kuidas peaks praegu olema ja ühtlasi loome kujutlusega selle kohta, kuidas võiks olla ja peaks olema lähemas ja kaugumas tulevikus. Nüüd, kui me võrdleme seda, kuidas on ja kuidas peaks olema, 2018 peaks olema nii, aga on, naa, siis vastuolu selle vahel, kuidas on ja peaks olema, ongi probleem. See vastuolu on probleem. Nüüd avastada tuleb selle vastuolu põhjused ja siis alles tekib võimalus luua meetmete süsteem nende selle vastuolu tee. Ületamiseks. Põhjuste ületamiseks. Vastuolu põhjuste ületamiseks. Raske ei ole rääkida, kuidas on. See on kerge. Ja kirjeldada on suhteliselt kerge. Ja. Raske on selgitada, miks nii on. Sest seda, mis on, ei saa muuta. Muuta saaks selle tegureid, põhjuseid. Aga vaat nende põhjuste avastamine, sõnastamine ja avalikustamine ongi nüüd vaesuse ületamise üks kõige suuremaid takistusi. Meil ei ole esiteks nii palju teadmist, teiseks pole nii palju oskust, et need lühidelt ja selgelt ja täpselt sõnastada ja ammugi mitte nii palju julgust, et siis selgelt välja öelda ja avalikustada. Aga kui need kolm eeldust puuduvad, siis tegelikult võib ju jutustada natuke, aga see ei tähenda mitte midagi. See ei viik mitte kuhugi. Nüüd muidugi me räägime vaestest ja rikastest, ilmselt silmas pidades inimesi või sotsiaalseid gruppe. Nüüd, missugust rolli kogu selles loos mängib riik? Sellepärast, et riik on ju, ma just otsisin, sul oli väga hea ja illustratiivne tabel. Ma arvan, et me seda ka näitame, et riik, kes peaks nüüd olema see, kes püüaks kuidagi seda tasakaalustada, eks ole, et kui me räägime, et üldiselt maailmas rikkad saavad järjest rikkamaks ja vaesed jäävad järjest vaesemaks, siis tegelikult ka riigid omakorda ju jagunevad rikasteks riikideks ja vaeseteks riikideks. Niisuguste maailmapanga ja muude igasuguste rahvusvaheliste organisatsioonide mõõdikud alusel öeldakse Eesti kohta, et me ei ole vaene riik. Aga nüüd see, millest riigi jõukus sõltub, selle oled sina selle skeemi ja graafika peale ilusasti kirja pannud ja võibolla sa natukene seda seletad, sellepärast, et ega vaestel ei ole mõtet vaadata rikaste otsa ja rikkad reeglina ei viitsi ka vaadata vaeste otsa, vaid siin peab ikka üks vahendav organisatsioon olema. Riigikogu selle asemel korraldada mõni küsitlus selle kohta, milline on populaarsus seal mõne erakonna või ka, ma ei tea, kes me korraldame neid. Selle asemel võiks korraldada mõne ühiskonna teadusliku uuringu. Just. Ja tuvastada need riigi jõukuse ja vaesuse tegurid. Kahjuks ei ole seda siiani tehtud ja see, mida ma olen siin teinud, on mõne eksperdi abil ja kasutades, elujooksul kogunenud tähelepanekuid. Ma nimetan esimesena muidugi kõigepealt rahva, kellest me oleme täna ju ka rääkinud. Ja siin on rahva niiga olek. See on riigi rikkuse põhialikas. Aga edasi nüüd juba tegurid, millest sõltub seal
riigi jõukus ja vaesus, järgmisena nimetan infrastruktuuri. Kui igasugune efektiivsus on infrastruktuuri funktsioon. Kui infrastruktuur ei ole välja kujunenud, no siis ei saa rikkaks kujuneda. Ei saa. Siis jääb vaesemaks, üha vaesemaks. Mida viletsam on infrastruktuur, seda vaesemaks jääb. Seal terendavad meil juba regioonid, mis on vaesemad kui need regioonid, kus infrastruktuur on arenenud. Juba näeme, kuidas vahe hakkab tekkima. Nii kui mingi piirkond infrastruktuur hakkab lagunema, nii inimesed ei saa seal enam elada, sõidavad ära. Selle samaga on seotud ka väljaränne, siin on sündivus, siin on alkoholism ja kõik need pahed. Alkoholismi põhjuseks ei ole pelgalt see, mida siin räägivad nüüd naljaks, et ei saa kätte, mine käi letis toomas. Mis jutt see on? Ja alkoholismi põhjused on siin samas Eestis. Aga nüüd edasi. Jõukuse allikaks on kommunikatsioonisüsteem, et inimestel on võimalik olla informeeritud. Ja õigus olla informeeritud. Õigusi, aga jah, põhiseaduses on muide õigus haridusele, aga õigus informeeritusele seda ei ole. Ei ole, seda õigust ei ole. Peaks täiendama. Aga see, mis vajalik on, ei ole pelgalt haridus, vaid harituse, informeerituse ja kogemuse ühtsus. Ühtsus. Kui ühte nendest kolmest ei ole, siis pole teistel mõtet. Siis jääb vaheseks. Tähtis on... Kogu elu edasi ja tagasi sidestus. Ja nüüd need kaks mõistet on vaja väga avada vastasel juhul, et tegevus on mõttetu, mõtteta. Ei ole ka juhitav, põhimõtteliselt juhitav. Aga see, kui mingisugune struktuur funktsioneerib niimoodi, et ei ole üldse juhitav, siis... Midagi head loota ka ei maksa. Ma korraks segan vahel, et ma tean vähemast ühte või kahte ajakirjaniku, ei hakka nimesid nimetama, aga ütleme, mõttelaad on neil just vastupidine. Ärge tulge õpetama, mina elan niisugust elu, nagu mulle meeldib. Ma elan vabas riigis, ma joon täpselt nii palju, kui ma tahan. Teen täpselt nii, nagu ma teen ja söön seda, mida ma tahan. Olen ma paks peenike või ükskõik. Palun ärge segage mind. Sellised enesekeskeid ülbikuid on kõik kohad täis, aga noh, mis seal ikka teha on? Lasad olla. Peale kaastunde ei ütle midagi ja lasad olla pealegi. Aga nüüd, et meie tegevus on edasi sidestatud juhul, kui me kujutame ette, mida me tahame saada, saavutada. Ja see tulemus peab sobima sisendiks järgmisellesse etappi ja selle protsessi tulemus peab sobima sisendiks järgmistesse protsessidesse. Ja mida kaugem me suudame ette näha, seda enam on meie tegevus edasi sidestatud. Selles mõttes siis mõtestatud. Aga nüüd ühtlasi vaatame, mis tegelikult välja tuli. Kogume andmeid selle kohta. See, mida me kogume, ei ole tagasi side. See on andmed. Andmed muutuvad meil infoks, kui me oskame neid interpreteerida, kui me saame aru, mis läks korda, mis äpardus, tänu millele, selgitame põhjused, miks ei tulnud välja nii, nagu me tahtsime. Ja siis korrigeerime edasist käitumist. Sel juhul on meie tegevus tagasi sidestatud. Ja kui ühiskond ka ei ole edasi sidestatud ja tagasi sidestatud, siis jääb vaeseks. See on ja peaks olema riigi funktsioon ja riigi ülesanne, et ta loob vastavad keskused, vastavad instituudid, loodetavasti ülikoolide ja teiste taoliste institutsioonide juurde, et sellega kogu aeg tegeleda. Aga Eestis ametkonnad ka ju ei tegele. Toompealt katsuvad leida mõni keskus tegeleb. See on juba sisse monteeritud just nagu vaesumise mehanism. Nüüd järgmisena ma nimetan seda, et efektiivsus nii siis on süsteemi funktsioon, süsteem. Ma olen mõnikord olnud lapsiku natuke, lapsiku näite, aga igale inimesele kergest ja hoomatava. Ei ole ju mõtet lihvida mõnda, tünni mõnda lauda, kui kõrval polegi teist lauda. Kui ei ole tervik on see, mis toimib. Kõik lauad peaksid olema pidavad, eks ole ju. Pidavad ja küllad pikad, eks ole, ja nõnda edasi. Siis peab veel põhi all olema, siis peab vitsad peal olema, siis on tünn. Vastas juhul ei ole.
võtta mingi hulk lauda või paar lauda ja tegeleme selle paari lauaga, aga sellest ju efektiivsus ei sõltu. Sellest ei sõltu see, kas riik kujuneb rikkaks või jääb vaeseks. Ja võib ju näiteks edendada praegu siin ühistransporti või mõnda infrastruktuuri mõnda tegurit. No ja siis sellega... See väga kahjuks väga paljude seda sorti nurjatute probleemide puhul ei anna suurt efekti. Ei anna. Sellepärast, et neid tegureid, nagu sa eelmisel korral väga õigesti osutasid, et selleks, et vaeseks jääda, tegelikult piisab võib-olla ühest või kahest tegurist. Selleks, et vaesusest välja jõuda, selleks on vaja terve kompleksi vahendeid ja otsustusi ja toiminguid, et seda saavutada. Ma tulen korraks nüüd tagasi selle infrastruktuuri juurde veel. Ettevõtlus saab olla efektiivne üksnes juhul, kui on infrastruktuur küllalt rahuldav. Kui infrastruktuur ei ole, siis ettevõtlus ei saa efektiivne olla. Noh, ja selle tagajärjeks on vaesumine. Me peame neid mehanisme tundma, mis riigis võimaldavad kujuneda jõukaks ja ühtlasi, mille puudumine põhjustab vaesumise. Sel juhul oleks võimalik tasapisi välja rabeleda, aga jutt ei ole ka praegu ainult sellest, et mingid ametnikud ja eal juhul ka siis saadikud saaksid sellest asjast aru, poliitikud saaksid sellest aru. Oluline on, et rahvas tervikuna saaks aru. Jõukuse allikaks on rahvaharidus, mitte see, et lapsed käivad koolis. Rahvaharidus. Rahvaharidussüsteem kahjuks ei toimi. Ja see on üks meie riigi vaesumise üks põhjus. Rahvaharidussüsteem on vaja taastada. Kas rahvaharidusse võiks siis nüüd, kas see nüüd kattub selle mõistega, mida meil tegelikult väga-väga sageli pruugitakse ja võib-olla ka mitte lõpuni lahti mõtestatult, see on see eluaegne õppe? Ja tänapäevane arusaam õppest ongi kogu arukas maailmas on see eluaegne ja sel juhul protsessina haridust käsitledes ongi, haridus ongi sel juhul siis valmisolekute kujunemise elukestev jada. Ja igas eluetapis, igas eluvaldkonnas inimesel on vaja saavutada valmisolek ja püsida valmis sellisena, et ta tuleb rahuldavalt. Mitte ainult tuleb toime rahuldavad sellega, mida juba tehakse, vaid on suuteline mõtlema edasi, mõtlema, kuidas paremini, kuidas tõhusamalt tegutseda. Ja arengumehanismiks on looming, mitte õppe, looming. Ja kui on ruumi loominguks ja on avarust, sel juhul elu edeneb. Aga kui nii kui loovus katkeb, nii tekib vaesus. Edasi viib looming, aga ja see on nüüd mitte ainult konkreetse ühe mingi indiviiditasandil, vaid ka ühiskonna kui tervikutasandil. Ja riigitasandil. Ja sellega seoses ma ütlen siin praegu väga selgelt välja üks kõige hirmsamaid asju, mis on Eestit tabanud, on andevargus, andekaotus. Andekad inimesed lähevad Eestist ära. Noh, mõned lähevad. Ja mõned meelitatakse välja ja need jutud, mida siin räägitakse, et noh, et peaksime siia kuidagi moodi meelitama sisse. Tagasi meelitama, jah. Kas nüüd tagasi või lihtsalt siia meelitama teistest riikidest. Kõigepealt oleks vaja hoida seda annet, mis Eestis endas sünnib. Eesti on väga palju andekaid inimesi, aga siis peab haridussüsteem olema selline, kus anne saab püsime jääda, ei hukkuks. Esimene asi. Teiseks. Et see nivelleerim hindamise keskne frontaalõppe tegelikult hävitab individuaalselt niisugust eripära ja annet. Aga andehoid on väga-väga tähtis. See on rikkuse allikas. Ja järelikult mitte ainult looduskaitse ja muinsuskaitse on tähtis, vaid andekaitse. Ja nii kui see asi käib alla, nii on tagajärjeks paigal seisvõi allakäik.
No jah, me oleme nüüd ka viimasel ajal kuulnud, tõsi, teine kord võib selleks üheks kivikeseks, mis võib-olla paneb suurema arutelu liikuma, sai hiljuti see, et Tallinna ülikoolis ei ole enam vist peaainena võimalik õppida soome keelt. Ja nüüd hakati siis arutama, et, noh, et miks ei saa soome keelt enam õppida. Ja noh, sealt siis nüüd ka koorus välja terve suur hulk probleeme, mis on seotud sellega, et ülikoolide õppejõudude arvu on oluliselt kärbitud viimastel aastatel. See on olnud juba pikaajaline protsess ja Tõnu Viik, kes ka siin saates on sageli käinud rääkimas nendest probleemidest, jällegi ütles, et äsja nad pidid kärpima ja veel 18 inimest omaselt instituudist koondama. Et noh, tegelikult on ju üha võimatum sel juhul kõiki neid keerukaid probleeme uurida, materjale koguda, analüüsida ja vähe sellest, et teha mingeid järeldusi õpetada ka ja anda neid teadmisi edasi, kui tegelikult seda hulka inimesi, kes on kutsutud ja seatud, jääb järjest vähemaks. Ja kahtlemata. Ei ole üldse mingit kahtlust. Ja nüüd jõukuse allikaks ja teispidi siis vaesuse põhjuseks on teadus. Kui ka teadus tegelikult ei ole, siis usaldusväärs teadmist ka ei saa olla, aga see on asja üks külg. Sel juhul ei ole ülikool võimalik. Sellepärast, et õppejõud kujunevad ainult läbi teadusliku uuringu. Just. Teist teed ei ole. Ja see ei tähenda, et käid seal mõne kuu kuskil teisel maal ja loed mõne raamatu. Õppejõud kujuneb läbi teadusliku uuringu. Aga need uuringud, mida tehakse reaalteadustes ja loodusteadus seal kuskil täppisteadustes, seal on ühteist. Aga mis puutub praegu ühiskonnateadus, humanitaarteadustesse ja see pool, kõik, mis puutub ühiskonda ja inimestele, see ühiskonnas ja elu ja elukeskonda, see kõik on väga nõrgal järjel, häviku ja teel. Ja kui see jätkub, siis rikkusest ei maksa üldse rääkidagi. Tähendab, meie vaesuse probleemiga ei ole sel juhul, sellest jah, ei ole mõtet isegi rääkida, sellepärast, et kui me ei taha tunda ja paremini tundma õppida seda konkreetset ühiskonda, milles me elame, missugused on selle ühiskonna eripärad, mille tõttu on ta kujunenud selliseks, nagu ta on, sel juhul muutub kogu see temaatika tõepoolest täiesti mõtetuks. Ja. Ja me elame niisuguses sotsiaaldarvinistlik kus ideoloogias, et tugevamad jäävad ellu ja nõrgemad hävitatakse sellepärast, et noh, nendest ei ole nagu nii kasu. No jah. Ja kus juures see valik ei pruugi olla ju ja reeglina ei olegi mitte objektiivneks olla sellepärast, et noh, see, kuidas keegi on rikkaks saanud, noh, need teed on ka väga erinevad. Oleks see, et noh, need, kes on rikkad ja kes on jõudnud haljale oksale või on tõusnud poliitikas noh, kõrgele postile, kui selle taga oleks ainult ja üksnes tarkus võime ühiskonnas probleeme lahendada, ühendada kõike seda, mida oleks vaja ühendada, no siis ei oleks ju muret. Ainult, et kahjuks me väga sageli näeme, et see ei ole kaugeltki nii. Ja riigi jõukuse allikaks on rahva elujõud, rahva kindluse tunne tuleviku suhtes, usk, mitte ainult endasse, vaid ka teistesse, usk tuleviku. Usk sellest, et me teeme õigeid asju õigesti. Just. Ja see tähendab, et ühtlasi siis ei peab mõtlema välja mitte ainult seda, mida teha ja kuidas teha, vaid peab aitama rahval ka aru saada, miks just. See on just. See absoluutselt õige tee ja miks meie valime seda teed. Ja sel juhul, ja nüüd ma ütlen ühke ülimalt olulise teguri, vastutustunde, inimese vastutustunde ja aktiivsuse allikaks on otsustamine. Mitte see, et keegi käseb, keegi me otsustab, kuskil mujal tehaks midagi. Või halleb, kui nad arvavad midagi. Arvavad midagi, nii, vaid aktiivsuse vastutustunne inimesel kujuneb läbi otsustamise. Järelikult on ka ametnike ja saadikute ja kõigi need poliitikud, ma ei tea, kelle kõige põhimõtteline kohustus aidata oma rahvast tasemele, kus ta oleks suuteline orienteeruma, oleks suuteline osalema otsustamises ja ühtlasi ka suuteline osalema nende otsuste täitmises. Sel juhul on meil väljavaated saada riigina rikkaks. Vastasel juhul ei ole.
Toon ühe näite, ma arvan, et 10 aastat või rohkem tagasi toimunud vestlusest ühe Suurbritannia poliitikuga. Aga ta oli, noh, oli tulnud poliitikasse või oli seotud ka teadusega, ta oli teadlane. Ja juba sellel ajal ta ütles, et teate, kui palju sõltub sellest, kas meie oskame inglastele, waleslastele, šotlastele ja iirlastele selgeks teha, et see meie plaan, noh, näiteks teaduses midagi teha ja läbi viia ja selleks on vaja ka, noh, teha üsna tõsiseid investeeringuid riigieelarvest, et kui meie ei oska seda lahti seletada, siis need jäävad ära, sest inimesed ütlevad ei. See on mõtetu raha kulutamine ja siin ei ole süüdi mitte rahvas, kes ei saa aru meie tarkadest mõtetest, vaid süüdi oleme meie, kes me ei ole suutnud neile selgeks teha, miks me peame täna tegema selle otsuse. Mis siis, et võib-olla aasta pärast ja võib-olla ka 3 aasta pärast veel mitte midagi oluliselt ei ole paranenud, aga kui me seda teed jätkame, siis 10 aasta pärast hakkavad juba asjad muutuma. Aga tõtsid, aga vaat selles ongi häda, et me ei oska ja mõnikord ka ei viitsi. Ja siis me ütleme, et ah, rahvas on rumal, rahvas ei saa millestki aru. Järgmise printsiibina mina nimetaksin personaalse vastutuse printsiipi. Ja see tähendab, et üks kõik, missuguse ametikohal keegi on, kas ta on see, või, aga võib-olla ka saadik või nõunik või noh, kus ta saab rakenduda. Põhimõtteliselt peaks normaalses riigis kehtima personaalse vastutuse printsiip. Kui sa oled nõustunud, soostunud kandideerima kuhugi, siis sa pead ju enne mõtlema, kas sa tegelikult orienteerud, kas sa oled võimeline probleeme nägema, sõnastama ja leidma nende põhjused ja tegelema niimoodi, et sinu tegevus oleks küllalt otstarbekas, efektiivne ja intensiivne. Kui sa tegelikult ei orienteeru, siis peab hakkama õppima. Ja see võtab aega. Aga kui üldse ei hakka. No siis ei tohi kandideerida. See moraalne tõke peab olema küllalt kõrge. See ei lähe ametikohale, kus toimetulekuks eeldusi veel ei ole. Siis peab hakkama õppima, valmistuma ja siis kandideerima. Ka nüüd valimised hakkavad varsti tulema. No just. No ei tohi ju kandideerida riigikogu liikmeks ükskõik kus kohta, millises erakonnas, kui sa tegelikult ei kujuta ette, milline on see seadusloome, missugused ülesanded saadik üleüldse peaks täitma. Tal on ju vaja ka teostada kõrgemat riiklikku järelevalvet kõigi põhiseaduslike institutsioonide tegevuse üle. Aga kui ta selles juhtimises ja haldamises ja sidustamises ja selles ei orienteeru, siis ta ei saa ju seda teha. Aga peab ju veel esindama riiki ja rahvast rahvusvahelises suhtluses. No aga kui ta ei kujuta ette, kelle ees, kuidas ja milles, no siis see ei ole ju mõeldav üldse. No aga siin ei, see üks asi on see, personaalse vastutuse printsiip, aga sellest ju tuleneb kompetentsuse printsiip. Ja need on ikkagi riigi jõukuse absoluutselt vajalikud eeldused. Ja kui ei kehtesta Eestis kompetentsuse printsiipi, millega kaasneb võimalus vastutada oma tegevuse tulemuste ja tagajärgede eest, no siis jõukaks ei saa. Ei saa. Ja muidugi, mis on minu mõelest ka oluline ehk rõhutada on see ja mida ka väga paljud inimesed, kes tegelevad maailmas vaesuse uurimisega, need, kes on kutsutud ja seatud, peavad endale aru andma, et nende tegevusest või tegevusetusest sõltub vaeste inimeste elus väga palju, sest vaestel puudub reeglina see kanal avalikusesse. Seda tähtsamaks muutub see parlament, seda tähtsamaks muutub see tõepoolest nagu sõid, et see saadiku vastutus. Ma arvan, et me peame väga tõsiselt käsile võtma. Alguses peal uuesti üles laduma tööga seotud problemaatika. Ja. Ei saa riik kujuneda rikkaks ja ma arvan, et ükski inimene ei saa riik kujuneda. Kes ei oska, ei taha, ei viitsi, ei jõua teha tööd. Töö on absoluutselt vajalik jõukuse allikas. Ja tööõppe, töökasvatus, töökorraldus, töökohtade atesteerimine,
tööalane ettevalmistus peab olema tagatud. Ja samal ajal on oluline nüüd ju lisada, et ega töölised ei saa luua töökohti, ei saa korraldada tööd. Ei. Tööd korraldavad tööandjad ja need ametnikud, kes on ka vastava ettevalmistuse saanud, kes peaksid lisaks erialale, mida ülikoolis õpitatakse, olema saanud ettevalmistusega kutsealal ja ametialal, sest rakenduvad nad ametialaselt. Nad peavad orienteeruma, peavad tegema otsuseid, peavad korraldama teiste inimeste motivatsiooni, orientatsiooni, peavad saavutama kõigi nende tegurite koostoime, millest sõltub töö ja tootmise efektiivsus. Ja läbi käima või kuulama või omandama ka sotsiaalpsühholoogia põhikursuse. Absoluutselt vajalik. Ja tõtvalt on need kolm õppeainet, mis loovad eelduse inimestest ja ühiskonnast ja kogukonnast arusaamiseks. Need on psühholoogia, sotsiaalpsühholoogia ja sotsioloogia. Ja ükski nendest kolmest õppeainest oma ette, kuigi palju ei tähenda. Aga nende koostoime võimaldab aru saada inimestest ja võimaldab aru saada ka võimalustest ja piirangutest ja hinnata ja korrigeerida, kui vaja, ja organiseerida nii, et oleks Eesti riigil võimalik kujuneda rikkaks riigiks ja inimestel tunda rõõmu sellest, et nad elavad rikkas riigis ja elavad ise ka elamisväärselt. Just. Ja noh, siia lihtsalt tuleb meelde, et toodi näide jällegi selles kirjanduses, mis tegeleb selle raske ja keeruka probleemiga nagu vaesus, et see töö on oluline, aga nüüd muidugi ka see töö organiseerimine. Ehk siis see tööandjate pool on erakordselt tähtis. Ja noh, üks, millele osutatakse, on see, et see soov ja vajadus saada kvartaalset kasumit ja tegelikult seda kogu aeg tõsta, seda kasumi hulka toob isegi väga suurtes korporatsioonides, rahvusvahelistes korporatsioonides kaasa endaga selle, et igasugune innovatsioon on takistav, sellepärast, et kui sa hakkad masinaid mida iganes välja vahetama, siis võib küll mõelda, et 50 aasta pärast võib see kõik olla palju efektiivsem ja soodsam, aga see järgmise kvartali kasum läheb ju kaotsi, vähe sellest läheb ka üle järgmise kvartali kasum kaotsi, issand jumal, ja veel järgmisel aastalgi võib puhta nässu minna ja teised korporatsioonid lähevad minust mööda ja selle tulemuseks ongi, et see töövõtja peab aega rohkem töötama nende samade vanade masinatega ja tootma üha rohkem, sellepärast, et kvartaalne kasum on see jumal, mida teenitakse. See on nüüd natuke utreeritud, aga selles on iba sees ju ja peab ütlema siiski ka, et ka Brüsselis on seda sama asjaolu nähtud ja võetud meetmeid. Näiteks korraldati ju ka niimoodi, et üks aasta lausa oli innovatsiooni aasta Euroopa Liidus. Et tegelege nüüd, jah. Ja Johan Parts andis välja ka vastava käskirja ja puha, aga innovatsioone on väga vähe. Väga vähe. Ja tõepoolest tõkkeks on ühes küljest vilets ettevalmistus, aga teises küljest kange soov siiski kasumit saavutada, sest et innovatsiooniga kaasneb langus. Igal juhul. Hetkel kaasneb langus. Selleks, et saaks tekida uus tõus. Just. Aga kui ei kogu aeg ei hoolitse selle eest, et oleks üks innovatsioon järgneks teisele, siis jääb riik vaeseks. Ja see on vaesuse põhjus. Innovaatilise mõtlemisviisi nõrkus ja selline ahnus, mis ei võimalda uuendusi ette võtta. Ja ma muidugi majanduse poolt paistab, et ka üks asi, millele väga sageli osutatakse, on see, et kui riigid, ilmselt on tegemist just osutus väiksematele riikidele, et kui nad muutuvad niisugusteks monokultuurseteks, ehk neil on siis nagu üks põhiline asi, mida nad eksportivad. Ja kõik need võimalikud vahendid ja ressursid suunatakse sellele ja kõik muu teised majandusharud jäävad selle tõttu soiku. Nõukogude ajal, me teame küllalt, kui palju oli Nõukogude Liidus niisuguseid liiduvabariike, meie olime üks nendest. Minu teada meie olime piim ja liha, eks ole, niisugune vabariik. Kartul ka, kõigepealt me olime
oleme kartofelne Respublika. Aga nüüd selleks, et jällegi seda vaesuse riski vähendada, mida laialdasema on see majandusliku tegevuse diapasoon, seda väiksem on võimalus, et ühel hetkel, kui selle ühe millegi eksportimine läbi lõigatakse, et siis me ei ole kõik niisuses seisus, millest me nüüd hakkame elama. Ja muidugi. Ja siin mitmekesisus on kahtlemata oluline ja niisugune väga kitsas spetsialiseerumine võimaldab küll saavutada lühiajalise väga tugeva läbilöögi, aga see on ühtlasi, sisaldab ühtlasi ka üsna suuri riske, mis tõttu otstarbekam on jaotada tegevust mitmes valdkonnas niimoodi, et ühes valdkonnas tekinud kriis ei kutsuks kaasa kollapsit ühiskonnas tervikuna. Praegu küpseb uus kriis. See on kindel. Ja kriisid on tsüklilised. Seda teavad iga üks, kes vähegi midagi ühiskonnas teab. See teab, et kriisid on tsüklilised. Just. Kriis tuleb. Nendest me ei pääse. Ja, nüüd on küsimus, kuidas me selleks valdistume. Ja igas nüüd faasis peab tegelema sellega, mis on juba aktuaalne, aga ühtlasi ka kõige sellega, mis võimaldab olla valmis siis, kui tekib kriis jälle. Ma ei ole küllalt hästi informeeritud sellest, missugused meetmeid on võetud, aga ütlen, et see on äärmiselt suur oht ja selleks peab olema valmis. Nii et praegu aktuaalsega tegelemise põhjal ei või teha järeldusi ühiskonna kohta. Ja samamoodi nagu juba vanas Roomas teati, et kui tahad rahu, siis valmistu sõjaks. Ja võime meie praegu ütelda, kui me tahame hästi elada, siis me peame valmistuma kriisideks. Ja ma usun, et me, hea professor, jätkame sinuga ühes järgnevas saates ja veelgi rohkem keskenduma haridusprobleemidele, mis on tegelikult ilmselt ikkagi üks võti kõikide nende nurjatute probleemide lahendamiseks, ainult et lihtsalt illustratsiooniks sellele, kui palju me tegelikult kulutame raha, kas see on teinekord on see paratamatu, aga näide on selline, et kui ainult 1% sellest rahast, mida igal aastal investeeritakse relvastusse kogu maailmas, läheks haridusse, siis kaoks maailmas aasta jooksul piltlikult öeldes kirjaoskamatus, kõik lapsed saaksid kooli ja saaksid niimoodi, et neil oleks ka seal koolis pink, mille taga istuda ja ilmselt ka riided seljas ja pudrukaus sees, et saada targemaks ja ehitada uut ja paremat maailma. 1%, aga tänapäeva maailm on üles ehitatud tuuma tasakaalule ja selle vastu ei saa ka nii tark inimene nagu professor Ülo Vooglaid. Me räägime järgmise saates nendest asjadest, mida me aga siiski ja sina kindlasti oskad seletada ja edasi arendada. Nii et suur aitäh selle vestluse eest ja kohtumiseni järgmises saates. Tänan tähelepanu eest. Aitäh.